الله أكبر، الله أكبر. Цо гӀадан йикӀун йиго Равзалда цее, Мадинал Равзалда цее, я Бичас авараг, дие шафагӀат, абун гьардолей. РагӀун буго гьецо ракӀги тӀулги бицатав чиясда. Гьанже щивали лъалаха, нужеда вачӀиниги вачӀун абун буго, йойила, дуца гьабулеб щибила. Гьесда я рагӀулей гьечӀила дуца абулеб жо, я бихьулей гьечӀила дуца гьесда гьарун пайда щибила бугеб. Гьесдасан щибгоцин пайда гьечӀила. Гьале гьаб дихъ кодоб бугеб гӀанса бихьулищ дуда? Гьаб гӀансаялъего пайда цӀикӀкӀараб бугила гьесдаса. Абулеб гьев чияс гьелда. Ирккайила дица дуда бихьизабилла. Ун йиго гьесда цадахъ. Мажгит тун къватӀирехун инеги ун, ратулел руго гӀодор чӀарал варанаби, гӀодор регарал. Гьас цо вараниялда аскӀоги ун, гьас абулеб буго: «Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадегӀанлъиялъе гӀоло тӀаде бахъа. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги сипатазе гӀоло, цогидал жоялъе гӀоло тӀаде бахъа». Хадуб абулеб буго: «Дица тавассул гьабула аварагасдалъун, варани, мун тӀаде бахъа». Бахъун гьечӀо варани тӀаде. Гьасинги босун кодоб бугеб гӀансаги кьабун, кӀутӀан тӀаде бахъиларищха варани? Бихьулищин абун гъос. Гьаб тӀилалъул пайда цӀикӀкӀараб бугила аварагасдасанги гьабсагӀат. Цинги гьей гӀаданалъ абун буго, бегизабила тӀадбуссун варани. Гьасда ракӀалда ккун буго, гьанже гьалда бичӀчӀанин гьас абулеб жоги, гьанже гьалъ жинцаго хӀалбихьизехъин бугин, ва вараниха тӀаде бахъинабизе, цинги жиндирго агьлуялда бицизе букӀине гьадинаб жо кканилан абун. Ва варани бегизабун гьав чияс. Гьай аскӀовеги ун абун буго вараниялда: «Ле, варани, Аллагьасе гӀоло тӀаде бахъа. Аллагьасул тӀадегӀанлъиялъ гӀоло тӀаде бахъа. Аллагьасул цӀаразе гӀоло, Аллагьасул сипатазе гӀоло тӀаде бахъа». Бахъун гьечӀо варани. Гьеб мехалъ тӀилги кьабун, гӀансаги кьабун тӀаде бахъун варани. Гьанже дуца абулищ, гьаб тӀил Аллагьасул цӀарасанги, Аллагьасул сипатасанги, Аллагьасдаги лъикӀаб бугин абун гьикъун гьалъ гъосда. Гъолъ абун буго, гьаб хӀайванги мунги цого чагӀи ругила, гӀакълу гьечӀолъиялъ. Гьавдаги бичӀчӀунгутӀи лъала букӀанила бахъунарого тӀадеха. Цинги дуца гьеб мисал бачизе кканани. Забихьанищин, гьанже щибила ккара дуца абулеб магӀна. Гьеле гьедина гӀадав нахалъул бакӀалда опилкаби солома бугел чагӀи руго гьелха. Гьедина абулел чагӀи. Гьел цинги нилъее гьел гӀемер томал ругел тӀухьдузаса гӀей гьабиларищха? Гьел чагӀазул хӀакъалъ лъазе букӀине. Гьедина жо буго нужеда бицине бокьун букӀараб. Гьел цинги Аллагьас нилъее битӀараб бичӀчӀи кьеги, диналъул вацалги яцалги, диналда жаниб битӀараб бичӀчӀиялдасан кӀудияб бечелъи чиясе гьечӀо щибниги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.